Hello, khatvei Jesu min tawh hopih ing kei. Ka min Sia Singpi hi in ah, Kawlpi ah Luandim LCC Training Center, Luandim Education Center, sang nei makai le laihilh sia bek tham lo in ah, Kawlpi Duwin Chawng mah zong Calvary Life Ministry ci in ah discipleship nungzuih thusinna Lai Siangtho sang zong a nei khat hi ing. Pasian in kei tungah hong piak, hong theihsak le ka nuntakpih khat ahi sumzek sia. Tua sumzek sia sung panin ah sum le pai haksatna pan suahtakna ahi financial freedom ngah theih nading in ah tun Kawlpi ah zong nih vei thum vei tentan dan bawl khin, pawlpi pawltawm ah zong kipia khin in ah, ahi hangin ah pawlpi khawng ah tentan i piak ciangah pen a hun ciangtan ni khat, nai 2 nai 3 sung hong pia khin ah, ei deih banga kigen khin thei lo in ah, tun Zoom tawh a lunglut ten ah tentan kah theih ding hun pha khat, tua khat hong pulak nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh Zoom class pen ni nih bek hi ding in ah, tua ni nih, ni khat ah zong pen nai 2 le lang sung bek hi ding in ah, ahi hanga hih dan a thugensatte pawl pen video tawh group khat om in ah, tua Telegram group ah bel ei tentan kah teng khempeuh kihel khin ding. Tua ni nih ahi hanga pen ni nih set taih hi lo ding in ah, kal nih hi ding, kal khat ah ni khat, a kal kik ah ni khat hi leuleu ding cih dan hi in ah, tua dan a hi in ah kuate dinga kisam hiam cih leh sum le pai haksatna pana suahtakna a deih ngiat, khang kizom nopsakna a deih ngiatte, sum Pasian tawh koici zek khop ding, Lai Siangtho sunga Pasian i hong deihsak nopsakna bang, Lai Siangtho sungah Pasian in ah genthei haksat ding deihsak taktak maw, a nopsat ciang ding bek deihsak maw, a hau ding hong deihsak maw, hauh cih taka hauh ding hong deihsak maw, tua dan a Pasian i hong deihsak nopsakna, ei lunggulh nopsakna i ngah theih ding i sum ngahte bangci dan a Pasian tawh zek khawm ding cih sumzek zia le sum tawh kisai ngaihsutna puaksia, tuate a kician le a teisei a kikum a kihilh ding hi hang. Hih pen Lai Siangtho tawh kop a kihilh ding ahih manin ah, leitung mite i financial freedom tawh kibang lo a, Pasian i hong deihsak le kei tunga hong piak ngiatte hi in ah, a lunglut ten ah hih comment ah zong a teisei a kigelh in cin, tua na en un la, a ut ten ah a manlang in ah minsinte pia in ah, bang hiam cih leh mi kiciangtan in ahih manin ah, a min ap masasa ten ah kingah ding hi. I om omna gam panin ah kikah thei ding hi ci in ah, hih hun hoih hun pha, thupha khat hong hawmsawn nuam ing. Hih hangin ah i khang tangthu kikhel ding in ah, i nuntakna ah Topa hoihna le Topa deihnate i nuntakna ngah ngiat a hoih ding in ah Topa'n thupha pia ngiat ding hi.